Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылан ҳаамҭазы зегь реиҳа актуалра змоу агәамԥсам еизакырҭа азҵаара. Иара убас, ари аилатәараҿы Жәлар Реизара адепутатцәа аӡбамҭа рыдыркылеит анефть аҵхра азҵаатәқәа рыҭҵааразы иаԥҵоу адепутаттә комиссиа анапынҵақәа рынагӡара даҽа мызкы ацҵаразы. Изаамҭанытәу аилатәараҿы амшхәаԥштәы иарбаз азҵаара хада ахәаԥшрахь ииасаанӡа Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа дазааҭгылеит адепутат Аслан Бжьаниа иахьазы игәабзиара зеиԥшроу атәы. Иҳәеит уажәазы адепутат игәалаҟазаара акыр ишеиӷьу. После проведения комплексного обследования в городской клинической больнице имени Буянова в городе Москве, где находился Аслан Георгиевич, установлен диагноз: вирусная пневмония. Состояние пациента стабильное, с положительной динамикой. Врачи находятся в тесной взаимодействии с коллегами из клиники. Вся тактика лечения и ведения пациента обсуждена на совместном консилиуме, говорится в сообщении Ассоциации врачей Абхазии города Москвы. Анцәа иҳәозар, игәабзиара аҭыԥ аҿы инеип ҳәа сгәы иаанагоит, и нам остаётся единственное пожелать ему здоровья. Анаҩс адепутатцәа ииасит амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаара заҵәык ахь. Уи азкын Гәылрыԥшь араион Кац иқыҭ иаҵанакуа зыдгьыл ҵакыра 36 гектар ыҟоу ақыҭанхамҩа ахархәара иатәу адгьылтә категориа аҟынтәи ааглыхратә дгьыл акатегориахь аиагара. Уи адгьыл ҵакыра аҟны агәамсам еизакырҭатә полигон аиҿкааразы. Данный участок, мы выезжали на место с коллегами, произвели визуальный осмотр. Участок был выбран рядом с сегодня существующей свалкой Гульрипшского района. Да, там есть, конечно, много вопросов касаемо экологических и санитарных норм, но сегодня, разговаривая со всеми службами, после дачи нашего согласия будут заказаны проекты и проведены изыскательские работы. И согласно результатам изыскательских работ в проекте будут предусмотрены все нормы экологические и санитарных, ну, и санитарные нормы, чтобы там сделать современный полигон твёрдо-бытовых отходов. Там оно предусмотрено с завод перерабатывающий, пока тема не стоит, но, насколько нас уверили, разговаривая со всеми службами, что будет строиться этот, сортировочный. Мы бы не хотели Гульрипшский район превратить во второй Маяк. Для нас важно, да, мы проголосуем за этот проект, но нам важно, чтобы к этому проекту подошли с научным подходом. Тот проект в будущем, который будет осуществляться, он должен быть безопасным для жителей района. И только в этом случае, да, мы будем говорить о том, что в будущем, да, будет создаваться то, о чём мы все хотели бы, современное место, где могут быть утилизация мусора. Но ни в коем случае без проекта приступать к каким-то действиям нельзя. Должен проект быть научным подходом, обязательно согласованный также и с районом, со всеми специалистами, что он будет безопасным. Шәааи, абжьыҭаҩра ашҟа ҳаиасып. Ари азҵаара ажәлар ргәы иҵхоижьҭеи акрыҵоуп, иахьа ҳалацәажәеит ҳәа макьана акгьы ҳзыҳәаӡом, избан акәзар, иара аспециалистцәа ирҳәаша рацәоуп. Аҳәара ҟасҵоит, абжьыҭаҩра ҟаҳҵап, иҭабуп даараӡа. Жәлар Реизара адепутатцәа ари азҵааразы зегьы еицҿакны рыбжьы рҭиит. Абасала, 36 гектар зыдгьыл ҵакыра ыҟоу адгьылтә категориа аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагара иадгылеит. Иара убас ари аилатәараҿы Жәлар Реизара адепутатцәа аӡбамҭа рыдыркылеит анефть аҵхра азҵаатәқәа рыҭҵааразы адепутаттә комиссиа анапынҵақәа рынагӡара аҽа мызкы ацҵаразы. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә гәыԥқәа русуратә еиԥылара Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Игорь Кошини рхантәаҩрала. Иара убас аилацәажәара иалахәын Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрреи, аиустициа аминистрреи, аҳазылхратә маҵзуреи ацентртә банки рхаҭарнакцәа. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аинвестициатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә усутә гәыԥ шьақәырӷәӷәан Аԥсни Урыстәылеи рсоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа 17-тәи аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны Москва, ԥхынҷкәынмза 25, 2018 шықәса рзы. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи рбанкқәа русеицуреи, иара убас 2017, 2019 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа. Прецедент того, что такого рода рабочая группа появилась, мне кажется, это уже сам по себе момент позитивный. Почему? Потому что всегда обоснованно звучала критика, может быть, это не критика, а мнение о том, что вот взаимодействие Абхазии и России, оно в основном связано с инвестиционной программой, комплексным планом, которым был до этого. Как известно, эти средства направлялись в большей степени на социальные объекты, социальной инфраструктуры, а вот реальный сектор, реальная экономика как бы оставалась на... А сейчас вот как раз вот эта рабочая группа призвана, во-первых, это говорит о том, что руководством наших стран уделяется особое внимание вот именно этому, то есть выделено в отдельный блок, создана специальная межведомственная рабочая группа. Поэтому это уже сам по себе факт очень позитивный. Наша задача — создать максимально комфортные условия для бизнеса. По сути, эта площадка призвана для того, чтобы предприниматели обеих сторон могли вносить сюда через нас те вопросы, которые возникают. Самый, наверное, быстрый вопрос, который сегодня получилось решить, да, это снятие ограничений по присутствию временной рабочей силы здесь, да. Вот. Дело в том, что в России были одни условия, в Абхазии были другие условия. И каждые 30 дней работнику было необходимо проходить перерегистрацию. Вот сегодня этот барьер снят. Это же здорово. Это позволяет более активно привлекать квалифицированную рабочую силу на территорию республики. Мы очень подробно проговорили взаимоотношения между предпринимателями и теми кредитными организациями, которые активно финансировали и продолжают, кстати, этот процесс по тем инвестпроектам, не связанным напрямую с инвестпрограммой, вот, а связанным именно с реальным сектором экономики. Это было впервые вообще сделано, да, и то, что сегодня есть определенные результаты. Да, есть положительные моменты, есть отрицательные, есть сложности по ряду объектов, но это сложность такого рабочего порядка. Я думаю, что сейчас мы вместе все-таки найдем решение, и эти проекты пойдут дальше и будут не просто реализованы, а будут приносить реальную отдачу как тем банкам, которые финансировали эти инвестпроекты, так и, собственно говоря, республике. Предстоит еще очень-очень большая работа, потому что сегодня какие-то вопросы, да, уже сняты, решены, но есть масса вопросов, связанные с тем же кадастром, да, вот мы на протяжении там последних, ну, уже ряда лет выработали концепцию, сняли большое количество спорных уже моментов, но еще есть вопрос, который требует доработки. Иахьа Аԥсны иазгәарҭеит арра маҵзура ашҟа инарыԥхьо рымш. Раԥхьа дара ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс аиԥылара иацҵан атәылахьчара аминистрраҿы. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны уаҵәтәи уаҵәашьҭахьтәи аԥеиԥш знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Ареспублика арратә комиссариат аԥшьгарала Аҟәатәи абжьаратә школқәа 10-тәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа аҵара зҵо иахьа еизыргеит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа анышьҭарҵа анаҩс дара аҭааит атәылахьчара аминистрра. Иахәаԥшит арбџьар мчқәа рмузеи аҟны ицәыргақәҵоу афотосахьақәеи абџьар хкқәеи. Араҟа иубоит мрагыларактәи, мраҭашәарактәи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхы иадырхәоз аӷа дызлааныркылоз абџьар. Ашкол хәыҷқәа убасгьы ирдырбеит атәылахьчара аминистрра аштаб хада арҵаратә центр. Ашьҭахь рызегьы еизыргеит ҭыԥк аҿы, ирзеиҭарҳәеит Аԥсны аруаҩ иԥсҭазаашьа зеиԥшроу. Зусзаалакгьы Аԥсны иқәынхо арра ихигароуп. Иахьа абра шәааҳаԥхьеит, ҳазҿу жәбарц азыҳәаны, асолдаҭ дахьтәоу, дахьгылоу шәахәаԥшырц азыҳәаны. Иаҳа ҳаҭанеиааиуа ҳалагар, иаҳа ҳаизааигәахоит, ҳаибадыруеит. Нас арра амш анааилакгьы, иаҳа ҳабжьы рдуны ҳшәацәажәар ауеит, иаҳҳәогьы еилышәкаауа шәалагоит, иаҳа ҳаизааигәахоит. Иахьатәи амш иҿыцуп, иҿыцӡам уи, еснагь арра аԥхьара аамҭа анааилакгьы, еснагь имҩаԥаҳгоит, аха абас иаҳа еиҵыхшәа хәыҷык иҟаҳҵеит. Ҳаԥхьа иаҳа еиӷьны иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп, иаҳа ирҭбааны, иаҳа ирдуны, иаҳа аамҭа аҭаны. Ахаҵа иԥсадгьыл ихьчароуп. Аԥсуа ахаангьы иԥсадгьыл ихьчон, убри азыҳәан иаҭахуп агәы, иҵатәоуп абџьар. Иахьа убри аҩыза аамҭоуп, абџьар шәкыртә еиԥш, абџьар ныҟәыжәгартә еиԥш. Аибашьра ианалагаз ирацәаҩны иҭахеит аҿар абџьар акышьа ззымдыруаз, избанзар, ихәыҷқәаны аибашьра инеит. Шәа ишәықәлақәаз аибашьра инеиқәаз ауп. Иахьа шәахьааз аҳаҭгәын аҿы убра ижуп зыхьӡ ахаан аԥсадгьыл ыҟанаҵы, аԥсуара ыҟанаҵы зыхьӡ ҳхамышҭуа аҷкәынцәа. Аруаа ракәзар, аҵаҩцәа иреилдыркааит аԥсадгьыл ахьчара ахаҵа изы аҭакԥхықәра зцу усны ишыҟоу. Хаҵа ара ихы игароуп, изакәу идыруазароуп, ҳаиҳабацәа аибашьраан зхы ақәызҵаз аԥхьа убарҭ раҳаҭыр баны, арахь ахаҵа даароуп. Атәылахьчара аминистрраҿы убасгьы имҩаԥысит автоматқәа реимыхреи реибыҭареи рзы аицлабрақәа. Урҭ ирылахәын Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәа, аиааира згаз иҭабуп ҳәа раҳәан. Арра амаҵзурахь инаргаран иҟоу рымш аҳаҭыр азы аконцерт мҩаԥыргеит аҳҭнықалақь акультура-ҵаралашаратә ҵараиурҭа ахаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшьтәи абылра аҽацәыхьчаратә ҟәшаҿы имҩаԥысит ари аус хказы араионқәа рбылра аҽацәыхьчаратә маҵзура аусзуҩцәа ирымоу азыҟаҵара аарԥшразы аицлабра. Ари аицлабра есышықәса имҩаԥыргоит абылра аҽацәыхьчаратә мшныҳәа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Раԥхьатәи амцарцәаратә гәыԥ Аҟәа иаԥҵан ареволиуциа ҟалаанӡа, аха уи ҷыдала абылрахьчаратә мшы ҳәа астатус аҭан 101 шықәса раԥхьа. Мшаԥымза 17 1918 шықәса рзы анапаҵаҩын абылра аҽацәыхьчаратә маҵзура адекрет аԥҵаразы. Уажәы имҩаԥысуаз аицлабра рхы аладырхәит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟәшақәа зегьы. Аицлабрақәа мҩаԥысуан абылра аҽацәыхьчаратә маҵзура аԥҟарақәа зегь рыла. Урҭ рымҩаԥысшьа ахәшьара арҭон аӡбаҩцәа. Аихшьаалақәа рышьҭахь аԥхьахәтә ҭыԥқәа рҽеиҩыршеит абасала: ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Очамчыратәи абылра аҽацәыхьчаратә ҟәша, аҩбатәи Агәыӡератәи амцарцәаҩцәа, актәи Аҟәатәи аҟәша. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла аицлабрақәа ирылахәыз акомандақәа зегьы аҩаӡара ҳаракы рыман. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы ашьыжь асааҭ 9 инаркны уаха асааҭ 11-нӡа имҩаԥысуеит абиблиоҵхы. Уи традициак аҳасабала хышықәсоуп еиҿыркаауеижьҭеи. Сынтәа аусмҩаԥгатә атема хада атеатр ауп. Убри аҟынтә уи рызкуп актиорцәа, арежиссиорцәа. Иара убас еиҿкаауп атеатр аҟазара атәы зҳәо ашәҟәқәеи агазеҭқәеи афотосахьақәеи рцәыргақәҵақәа. Абиблиотека аихагылақәа ԥшьба рҿы аҭааҩцәа рзы аус руеит хырхарҭала еиуеиԥшым аҭыԥқәа. Уаҟа ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы азҿлымҳара зырҭаша цәыргоуп. Хкыс иамоу аԥхьаҩ иадыԥхьалара, нас ҳфонд ажәлар дырдырра. Ҳара ҳалагеит ацәыргақәҵа иахьа иуԥымло редкий экземпляр, инкунабула ҳәа иҟоу захьӡу афонд аҿы иҳамоу, иахьа адунеи аҿы иуԥымло ахьыӡқәа змоу ашәҟәқәа, уи акы. Ҩба, иара ҳара ҳфонд универсалтә фондуп. Ара апоезиа инаркны анаука аҟынӡа, хырхарҭақәа зегьы ирызкны аинформациа ыҟоу абри ажәлар дырдырра, рыдгалара. Аха ҳхы иаҳархәои аԥхьаҩ иааԥхьара азыҳәан? Хымԥада, аҭыԥқәа еиҿаҳкаауеит, анапҟазара иадҳәалоу, иара ус, атеатр иадҳәалоу. Мшаԥымза 23 рзы Иркутск иаатуеит Урыстәыла зхы иақәиҭу ақәԥаразы аицлабрақәа. Урҭ ирылахәуп 450-ҩык рҿынӡа 2002, 2004 шықәса рзы ииз ақәыԥшцәа. Инеиԥынкыланы ԥшьымш имҩаԥысуа аицлабрақәа ирылахәуп иара убас Аԥснынтә Даниил Харчлаа, Ричи Сыҷынаа, Даниель Гәымба, Марат Кокосқьелиа, Богдан Багателиа, Денис Қәаранӡе. Арҭ аицлабрақәа реихшьаала ашьҭахь еилкаахоит Европа имҩаԥысраны иҟоу аицлабрақәа рахь Урыстәыла еизго акоманда иалахәхо. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.